Esta es una Ford 150. Si tienen problemita con el aire, que prende el compresor y apaga, chequen este filtrito que va aquí en esa tubería, y les voy a enseñar el filtrito como estaba. El filtro viene sucio, en partículas de metales. Miren eso. Por eso es que no funcionaba el aire. Y aquí está tu problema. Le tuve que sacarle el cover de donde está el agua para poder pegar más cómodo. Una F-150 del 2007. Pero este es el tubito, ahí va conectado y por aquí se lo saca.